Qhov no na, ntawm no ces poj niam tab tom muab hau tau ces muab nws chais kom yau yau coj los qhav thiab qhuav sai na yom, ces ua tej tus luj luj ces sab saud nws qhuav, sab saud sab hauv plawv nws tsis tau qhuav na yom. Yuav tsum muab chais no na. No poj niam chais ces muab chais kom me me aiv na. Chais yau yau no. Cov tim saud ces nag hmo kuv chais ces nws kuj nyam me ntsis ces qha ntes me ntsis kub hnyiab yom, poj niam rov qab muab nws chais kom nws loj zog seb qha zoo cas ne. Yuav tsum npaj rau lub sij hawm ntuj tsaus yuav tuaj ne, ntuj tsaus tuaj ces no no ces thiaj li muaj zaub noj, tsis tas yuav mus nram tab laj tab lwj mus yuav zaub mas nyuaj tshaj plaws ne yom. Nchu qhov muag kawg li. Cov sab tim, tim no ne.